Radji. Oinatilwa fule Radji, Mohamed Athumani wahatru, ndjisa obangwa. Masudjaa yo rimiliya, Kasimu na Muniri. Hamza Ibrahima mwana, ori Faradji le daho. Ikari wishi mipaka, Mustafa Ibrahimu. Oya ye, ye ushida wanadji, Bagasi na Usane. Oya ye, Jemaza wana kazi wadi wono kazi kali wazi, Rashida Hadjadjuzo, na mwana Nasiri Burani waye mkababo. Fumbuni ndo wendza mila na ada na mapesa yodjeza. Ahamada Saidi Mbaba, oye kaulo za turu, ni yele ya Fumbuni. Mdji Sahara lendza mundwe isha tabudu. Bagoli bora wedjailwa, dua zidja kabuli. Abdurahmani Saidi, kabaila la mana. Oya ye, ye ushindo wanadji, Bagasi na Usane. Oya ye, Jemaza mwana kazi wadi wono kazi kali wazi, Rashida Hadjadjuzo, na mwana Nasiri Burani maye mkababo. Sidi Yusufa mnyongofu, mahaba kadja sasa. Isha tabudu le wangu bangu, mwana Rashida huya djadjuzo lo lili ya beani. Siva Radjai wa muradi, she wangu ritukuzo. Sidi Madi havalia, hamba eshiti yongisho. Zaina Saidi wa Swada, oriki na Saleda. Oya, ye, ushida wanadji, Bagasi na Usane. Oya ye, Jemaza mwana kazi wadi wono kazi kali wazi, Rashida Hadjadjuzo, na mwana Nasiri Burani maye mkababo. Riuhali ya Sahari na Sufi bo mwana binti Abudu, ya Rizali ya nyura ndjema, ya Siri Ibrahima mwana, mpenzi rimwandzao. Salama Abudu wa Fahari, utibirwa neza haho, taweni rihundru mdzadze, inu bera murareya. Mwana Rahima Abdu bwana, wahushiana wahone. Oya ye, ye ushindo wanadji, Bagasi na Usane. Oya ye, Jemaza mwana kazi wadi wono kazi kali wazi, Rashida. inu, harumwa ye nene ya mfala misiwani. Aya katudjo hima harumwa ye cadre de parole, ngo filme hanu kono kwa ishiya. Nenda kumara wale wa nyumba bochi wapia. Ena katudjo hima karibu ne parole, ngo filme hanu kono kwa ishiya. ndjema, silawe pia mihima, tena hasi dofuma, maize watia ngoma. Sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia wanalijo imbia, Saidi Bakari na mwana ummi. Saidi Bakari uchama huru wengo jomaliza no mme wao uhanzuru, mwana ummi mlowa, ngarijo ufuna uro, masozi pia rikaeno. Sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia wanalijo imbia, Saidi Bakari na mwana ummi, mwana ummi mlowa, mwema ndo wa usudiwa, kwa ulo djema bawa, pare ya utsungua, Saidi Bakari mwandziwa, bawe kana ulawa, sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia wanalijo imbia, Saidi Bakari na mwana ummi. Zinu ndjema na zikena ni furaha indo kajadidi, lindo timizi miadi, awe mawa ushahidi, amana watu majadida, izo ndjema zarididi. Sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia ndjema la umbea, sila si ndjia wanalijo imbia, Saidi Bakari na mwana ummi. Wale wondo rami, wale wondo rami, litsa uso watu wana, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, dole ya wana ichufungia, wondo rami, wa, adada bila lemledia, wondo rami, wa, wondo rami, wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, inu bahati nasibu, wale wondo rami, wa, meza wana na karibu, wale wondo rami, wa, ndjema lindo zijaribu, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, rana sina hekaya, wale wondo rami, wa, na tuwali walia, wale wondo rami, wa, Saidi Bakari ne mwana ummi, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, wazazi wahimi ulosa, wale wondo rami, wa, baba wajolekeleza, wale wondo rami, wa, wajomba wajozipasa, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, nani watu watu wana, wale wondo rami, wa, riwaombeza mwana, wale wondo rami, wa, mali majumba na mwana, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, wenya mkenge wani na shewo, wale wondo rami, wa, mudele na jala malo, wale wondo rami, wa, kukundo sao, wale wondo rami, wale wondo rami, wale wondo rami, wa, rini mwana ummi, ne wa Saidi Bakari, sijazila raombea, Mungu nimshukuria, oriji mukabulia, ndjema razitarajia, rijofanya nyuwania, ngoma zitwania, ndjema ngazijokimia, zikuro wabaki pia. Saidi Bakari Ayuba, jibu wa bari wanamia, mwana ummi mlo wa babu wa ndjema la bashia. Anyora mirizi liwalia, za Bwana, le wakano reunga, malaoni hatupia, za Bwana, le wakano reunga, usade mwema, ujamu manyamoni, usade mwema, ujakasi furahani, ijosa usawa mabani, wema wajitamani, Saidi Bakari Ayuba, na mwana ummi. Ah, watoto. Ha? Yola. Oh. Oh. Ngala, ufadhi. Marwandu wata. Kapvwa hindru pvaho. Ayi. Mapatara. Iyo. Kotoyi. Iyo. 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 Musa Mbabadana. Tawa, tawa, jali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi temo mtukufu, naritulilie ni hadisi ndahi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ridja pvanu ha sababu zidjisao. Hauka ridja pvanu ha sababu ndola raifanya djana, Mwenyezi Mungu yaridjaaliya, ratsanganya wanazidjana watiti wa maha mishashi, sha wapara maizi ya kidini. Hauka ritsanganya ye mtukufu wa Ahlu Beiti, damu ya kisharifu Said Bakar wa Ayuba wa Said Shehi. Daina, ye binti wahahe, binti ummi, wahe le daho lilio linu. Le daho la wenya djana mado. Said Bakar yanyongoha, yatukuha. Ha twabiya randzi. Hauka Said Bakar yena twabiya ndjema. Tsi ndo uka ye sharifu bahi. Sha Said Bakar, ye huruka yahe no mwendo wahahe umdjini. Bismillahi, masha Allah. Said Bakari, ngo mdjini hunu. Ahana twabiya zindrwadji. Tsi nde zaho wandru wahe bele beyalani. Hauka Said Bakari mndru ye mwona, mndru ona mwana mwendza haya. Mwana Mnyezi Mungu yampweleza. Mwana Mnyezi Mungu yamtuliza umwahi, bismillah, mashallah. Izo piya hili. Izo piya, izo nde zendeleo. Izo piya ndo mlelo wa mbaba hahe na mdzadze hahe. Hasibabu ya uka mbaba hahe hamrengera ngumna idjana. Ende hamnusiza ze tartibu, uka mbaba hahe mndru wahe marengo ridjuwao. Kaindi wafumana mdji wa hunu mdjini. Ende hamtartibisha. Hamonisa heli ya uka tengweni. Hamonisa Said Bakari ya undo uka hanyu hadjifanya uka hama katsi. O utulivu wahahe, no upolevu wahahe. Yapvo ngarikushiriyao. Ngarikushiriyao ndjema. Mwana ummi, yaka utsungulwa, yatsungulwa ni mwana hama ndoyi. Wa damu ndjema, wa upolevu, wa utulivu. Apvo nge, uhundru radhi bo mwana wakahundra mdrume, wahundra mdrume wa twabiya ndo handani, wa dini, wa nasaba ya kisharifu, ya kijamalifu. Basi nakini ukana Said Bakari utulivu wahahe ngudjo hubainiyao bo mwana ummi. Ngudjo ka mpolevu harumwa wewe. Ngudjo ka mpolevu harumwa wewe, djeheli mbabaho yaka mpolevu, mdzadze yaka mpolevu, aka mbabaho ngudjo mrehemu. Mlowa wa hamiala na Mnyezi Mungu yamlaza wema ika Mungu apvendze. Tourne wa mlowa. Ye mpolevu, ye mnyenyekevu, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya kange harumwa ze rehema zahahe ika Mungu apvendze. Halafu ye mwanamme wa mhundra woyi ngasina twamaya uka kana uhuzindiha, kana uhurongoza ndani. Sha heli ya upolevu wahe ho ndziani, no upolevu wahe wa ho dahoni, iho yakaya, iho yalelwa, iho yazaliwa, ngudjo hubainiya ukwezi, hauka ze nkomiyo za mwana, mndru ziona nazo dahoni. Ye mwana woyi ye hwandza mdzadze hahe, ye hwandza mbabahe, ngudjo handza bo mwana ummi wa tourne, ngudjo handziza mdzadze haho, ya handzize na mbabaho wa hamialala, kwa ngudjo mbesha ze fatiha ika Mungu apvendze. Apvo ngerile harumwa le hinya mkanga la mzaya ze pale zo mbili. No wana wa Said Shehi, ye damu ya Said Shehi. Walo wanu watrendwa ni Mwinyi Saidi, wadje wadungwa ni Ayuba Rijali. Na Yamani mbabaho pvalahe. Ikao nde mbaba ulo na le daho, wakaulelewa, hatrende pvanu hakubaliya. Ili udje, na mbabaho Abdallah Bwana, yalola ho dahoni hunu, wadjo hunika ze nyaswiya, wadjo hunika ze ndziya. Nerohe, nerohe. Wananyi wadjo tsi piya, wazee waho, wadjomba waho, wadjo hukubaliya udja ho dahoni hunu, wadjo hudja usiku huu, wadjo hudja ika Mungu apvendze, sha pvanu leo rika hudja rimtsanganyeni, rimnikeni waswiya wa ukana, ika mhela na usiku pvo tasi, na okuduheya usiku Said Bakari. E mwanamshe woyi ummi, wa tourne bora mwona, ruono mwanamshe mwendza haya. Mwanamshe mnyenyekevu, hauka we yakahudja, kadja tsusa emaswa, sha hanyama dja mwanamshe Isilamu, no Isilamu. Ngapvo ndrongo yanonisa nifurahisha. Hauka tsiono mwana mapvanu ho mdjini Male. Tsimuzisa udja honi hunu hudjadje. Amtso wona pvanu ni shughuli yao hanambiya ukana. Mwana ummi woyi, weyi na shoni wahangu wa dini. Apvo nge, yo adama ndjema. Ya uka ummi nge manga. Azali hana manga, sha ye tsi manga ha twabiya. Ye manga hapvo yazaliwa iho, sha ye ngena ze twabiya za kiisilamu za kipvanu. Ba hata fundi wahe wa kiisilamu, hamdungu hata wanye idja ya mloze, amngamshukuriya uka ummi, uwo mwana wa twabiya ndjema, uwo mwana ye ulolwa, ye ulolwa na djamana, hau ni mwana, dja Said Bakari kwezi. Apvo nge ngamesha wa marahaba. Wende fundi wahe wa mwone. Ri mwono, tsengeleya hu. Wende usomiso ummi ye dini. Inde mana ummi yanyenyekea, yalo mwanamshe Islamu, yalo mwanamshe yanyenyekea, yalo na haya. Au kama mwanamshe ni mwendza haya. Haini mwanamshe utsina haya, haini ndrongo tso zifanya. Kama ngeni mtrume hamba. إن لم تستحي فافعل ما شئت. Eka kutsina haya ufanya haini ndrongo ufanya. Eka mwono mndru kutsofanya haini, kutsofanya haini ndrongo ya zandza onze kwa nani u, wo mndru utsina haya. Hapo mtrume hamba kana ngefa ngetu, hata tsoze nguo wende hawazi. Eka kutsina haya. Bahi ummi mara mona, mwono mwana mnyenyekevu, mwana mwendza haya, hatimia, mwana wa ye ulola ni Said Bakar, Kasim Bakar, bahi kamwendo, ye unyeza. Ye mndru ya dushinda, ya djujuze, ya djuwangare, hasibabu nidhamu, ni nasabu. Hapo nde kwezi, ridja pvanu leo, rimize mwana we djana, rimbizi ha mahari itilivu, bismillahi mashallah. Au kahimbiza hazi madjana matsanu, bismillahi mashallah. Kusuda hamlawani wana ni wahidi, halawani lahu malahu, wa Said Bakar, nilo wahadja. Mwenyezi Mungu ngudjo mbarikishani kamwe mwenze, yamtajiriseni, yamnendeni matajiri hasibabu ni ende umdjo itsanga wale kamwe mwenze. Ngamdjo uzaya wana maisilamu wa taratibu hama ndani. Wadjo uzidi uwali rahane heni mliyo ndo waili kamwe mwenze. Eda uri ngadjo utuku hasibabu ndo wana mazarifu ndo wazawa ndo Said Bakari, wadjo uka mfano hunu mdjini, kwa hezi twabia zaho bakuja hana twabia, bismillahi mashallah, we mnyenyekevu, we mtulivu, awange Said Muhammad mhundre mwana ya kaulazimu ya sababu dahoni kamwe mwenze, ngudjo mfaini, ya faile daho, ya rifai, da hafai wo mdji hasibabu ni twabia zahe, amu ngani mpeshila ni mahari. Bora kaudja pvanu kwezi sha una shema shini sha pvanu. Ribaliya, riyalizi bi, mengo mfuka. Nani nayo kwa shoni mando. Iyo ni la tabu yinu kwezi. Au karili, ridjiviwa, rinongoha, ngarishukuriao marahaba, ngarishukuriao Mungu bari sha pvivando, shidjivi, au ne, ela tabu tsenu, yalizivi. Leo. Ngawe, esabuni. Esabuni ya wanawashe wa maruru wa lobano. Waifanya, wapesha unashe mashinu. Watsuheya djozi, ngatokana ni wati, waipia harumwa gaz. Inde mana walo pvanu. Irawa, riyali 20,000. Esabuni ya hanyu kwezi wanawashe watukufu. Ezi kelekele za hanyu. Sezi. Emkazi wa mwana hao. Sezi sabuni ya hanyu. Kwezi. Emfaume Prince Said Mohamed wa Said Jafar wa Said Hussein mfaume Mbadjini. Mdjuwa ufaume wa mbabaye hauka haka urara. No hata manga kazitsi. Aunge mdjuwa Said Hussein woyi na mdjomba hahe ulo pvanu. Hussein na mnyambaye. Ikao ndo wadzadze wa hoda, ndo de zitswa za hoda hunu. Wo uradji wa hao he djana madosi. Wotsi pia kwa mpeshele uni marahaba, ni tabo madjamanu kwezi. E mazimedji wa ndola hoda huni hunu. Ikao karina uwadiwaza, au kawadja wa hansi mbeu. Au kama wo Jafar wa Said Mbani ya Nyebani. Basi. Hani ujua Jafar woyi. Jafar wa Said Mbani. Mwana mwenye budaya. Mwana mwenye budaya. Ridwa kana. Obahanu bahadja Jafar woyi. Kabado bila mndru. Mwendza ghadhabu, au mwendza utungu, au mwendza twabia. Aka Jafar woyi ye udjulihana hezi twabia ndjema zahe, no utulivu wahahe. Hadja pvanu, hadja hangaliya mze ulo pvanu, ikao yende mrumishi wa mdji. Mze Mmadi yadja ne pvanu kwezi. Mze Mmadi, udjulihana taratibu zahe no mhono wa hazi wahahe. Hadja ne hadja pvanu. Hadja ne pvanu, hadja halahiki. Halahiki, halahikilwa ni mze wahao Said Jafar kwezi. Hassan Jafar. Ya malahiki ya wahatsi pvanu, ya watartibishao, ya ukali. Hassan Jafar mbaba kwezi. Hao ke kwezi. Watsanganyihani wa baba wanu. No wadjomba, mze Mmadi kwezi ya teni. Mze Mmadi. Hassan Jafar. Na mze Mmadi na Jafar wa Said Mbaliya. Wende mhashiye. Baba, baba wa Doma. Mze Mali, Mze Mali, we. Ya nyongoha, ya nyongoha. Masha Allah. Apvo nde ngapvo wadjomba walo wanu. Ngapvo mdjomba ikao, na mkela ni mfunguwe. Mwenyezi Mungu hamtamani, sha mndru raka karibu, akarisomia wazima. Ndaye naye ulo na mwalo na mwalo pvanu. Kuka na fosho wa mratsabu ha wazima. Mwenyezi Mungu na rehemu yahenda, ya rehemu wabaki. Foshi na bebe wa mrakashoni wazima, wa Samsu Sida, Athman Jafari. Mratsabu ha wazima. Mungu ndo mrehemu wa hali ya nane kamwa weze. Laino wadzadze, ne mdzadze ne koko na kaunda hunu hanao, na kamdjwa nono kwa mdzadze sente. Mungu ndini kuma kana cheti zo shahahe, akaudjuli hana. Amunge. Mdzadze sente. Mdzadze sente. Masha Allah. Masha Allah. Apvo ngenda nishika mara hadha. Ngawe mdjomba ulozo ulo pvanu. Yadi baina uliyahe yadi pvanu. Ye uwo kendi kwezi. Kendi mtukufu yadi baina ulizamu na uliyahe. Ya kujeti ye uwo kendi, ye. Apvo nge, nari meshana mara hadha. Ze pande zo mbili. Nari fereshiana, ba wallahi. Ha Mungu, riparisana, zinu siniya ya wana siniya, na ndo wana wanu waili, kamfereshioni, no wandru wa dahula huni hunu, baka mze Mali, mwana mza Masih, no mdjini hunu, ngapvo Jafari, ngapvo shemedji wahe Patrick, uno wa Husena, ngapvo mwana mza wangu, ya dahula huni hunu ya daye. Wallahi wa kweli. Wallahi wa kweli. Ngapvo ezuki wangu. Hauka pvanu. Pvanu Said Bakari wanu nonge ya nonge nzi ya mbaba ya Itsenga. Hauka Said Abdullahi wa Said Abdullahi hadjalo lo uri mdzadze woyi, hata ya nane. Apvo ngaye mwana, Said Bakari haka hudjafanya izo mbaba yafanya. Inde mana mauna idarusi ya fukasheleza na ngoda. Hauka Said Abdullahi, Ayuba muzidjuwe nge mana nusi zaye mana ba ilahi mbaba ya mene. Apvo nge Said Hassan, Said Abdullahi, wa Said Shehi, hadja hatende, hadja nge haka upara, Said Bakari wa Ayuba Rijali wa Said Shehi, yani. Ngawe wasaya, sinu waze kale dahoni, wana dahoni hunu kwa umanga, watuma uze heri zinu, ujalizo bana. Sha ngapvo Ibrahima, mdrume wa Shakila yakana ntsizane daho, wone koko wahe le daho, ndo pvanu. Yakana ntsizane sanduku ne ze magaza. Saidi, samahani. Mdrume wa Shakila. Apvo nge, ngari mesha marahaba. Ngari mesha marahaba, Mwenyezi Mungu tia baraka, izo ralisa ika Mungu apvendze. Na ndo mtsanganyi ha pvanu, ni abe, ndo meze dua zaho wana wazalwa pvanu, ndo mzalwa pvanu, rudi rifanye jazini tsena ika Mungu apvendze. Ewa. Ye mdjomba itsadao. Ulo pvanu. Ulozo. Wo Tumbu. Na Eriki. Wao ndo watsanganya habari. Na Joni. Wao ndo wandru watsikana nenda hwenu. Watsanganyiha. Na Mdala. Ah, na Mdala hapa. Ujula hazina na mbali kwezi. Wandru watsikana nenda hwenu. Apvo ngaripvesha marahaba, ema Fallahi, ema Rasid Bakari Djabalu, Ramzi Hassani Musa, Ramzi Abdala, Ramzi Kuwangani Amani, ngaripvesha marahaba. Abdallah, Abdallah, Abdallah. Masha Allah, masha Allah. Ah, wele mwana John. Ngaripvesha marahaba. Wana wa Said Amini, ro washe ro wa waume. Wabaliye mwana woyi, heheli ya mbaliya, heheli ya kauna dini ya kwezi. Ro wana washe, ro wana waume, ngarwapvesha marahaba wadzadze wahe, no wadjomba wahe, ngaripvesha marahaba, baze ro zindji. Yapvo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu ndo tendo na inu baraka ika Mungu apvendze, yazalise wana wa Islamu, yazalise wana wa wema, wa suraya na twabia ika Mungu apvendze, yajaliye wana wa roho na roho wema, ja Said Bakari, ambaye una wanawashe wema, wanawashe wema, ja mummi wa surine wa mlowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.